Ceci est mon testament et mon dernier message. Si ces mots vous parviennent, sachez qu'Israël a réussi à me tuer et à faire taire ma voix. Que la paix, la miséricorde et les bénédictions de Dieu soient sur vous. Dieu sait que j'ai déployé tout ce que je possède comme effort et comme force pour être un soutien et une voix pour mon peuple depuis que j'ai ouvert les yeux sur la vie dans les ruelles et les rues du camp de réfugiés de Jabalia. Mon espoir était que Dieu prolonge ma vie afin que je puisse retourner avec ma famille et mes proches dans notre ville d'origine Aksalan occupée. Mais la volonté de Dieu a été première et son décret est irrévocable. J'ai vécu la douleur dans tous ses détails, goûté à la souffrance et à la perte à de nombreuses reprises. Et pourtant, je n'ai jamais hésité un seul instant à transmettre la vérité telle qu'elle est, sans altération ni falsification, afin que Dieu soit témoin contre ceux qui sont restés silencieux, ceux qui ont accepté notre mise à mort, ceux qui ont étouffé notre souffle et dont le cœur n'a pas été ému par les restes éparpillés de nos enfants et de nos femmes, et qui n'ont rien fait pour mettre fin au massacre que subit notre peuple depuis plus d'1 an et demi. Je vous confie la Palestine, joyau de la couronne du monde musulman, battement de cœur de chaque homme libre dans ce monde. Je vous confie son peuple, ses enfants innocents et opprimés, à qui la vie n'a pas laissé le temps de rêver, ni de vivre en sécurité et en paix. Leurs corps purs ont été écrasés sous des milliers de tonnes de bombes et de missiles israéliens déchirés et éparpillés sur les murs. Je vous exhorte à ne pas laisser les chaînes vous réduire au silence, ni les frontières vous retenir. Soyez des ponts vers la libération de ma terre et de son peuple jusqu'à que le soleil de la dignité et de la liberté se lève sur notre patrie volée. Je vous confie ma famille, je vous confie la prunelle de mes yeux, ma chère fille Shem, que les jours ne m'ont pas permis de voir grandir comme je l'espérais. Je vous confie aussi mon cher fils Salah, à qui j'avais souhaité être un soutien, un compagnon de route jusqu'à qu'il devienne assez fort pour porter mon fardeau à son tour. Pardonnez-moi si j'ai failli. C'est invoqué pour moi la miséricorde car je suis parti fidèle à mon engagement sans avoir changé ni trahi. N'oubliez pas Gaza et ne m'oubliez pas dans vos invocations sincères pour le pardon et l'agrément de Dieu.